Eamate magega y'egetaseni kia Getembe komorekera eamate y'omosubati Evelyn Boyani oyobete gakoiberwa eng'ombe yaye rituko obotuko bogokera rituko ria Jumatatu na gotigwa atabwati kende ase are gosomeria abana baye goetera ase okoonia amabere y'eng'ombe eyio. Rituko ria rero nigo are nekia kogokera neye magega yere konyora obokonyi korwa ase Omosamaria omuya oyio obeire gakomokonya Erio anyare koba gakwenyorera eng'ombe, erio anyare koba gakogenderera gokinia abana baye ase okobaira esukuru, naboigo kobanyorera egento bakoria. Omosubati Evelyn nigo bono abeire gakoiraneria mbuya mono magega y'okorusigwa omosunte omonene ase obosio bwaye. Gokwana ekero ekio gi'okobwatoka obokonyi obwo korwa ase ekenyoro kia Mobamba kegotoka ime y'ewodi ya Bonyamatuta, ebunge ya West Mugirango, Nigo omobunge o West Mugirango, Omosike Stephen Mogaka, Omoengineer James Kemoni, naboigo Jeremiah Migosi baba bagwesokia naboigo gokonya omosubati oyio. Oroboti orwo ase enchera y'ogoikeranu nomoriki oito Fatgard Gisemba. Amatuko amake magega y'egetaseni eke kia Getembe komorekera ekerero ki'amabera korwa ase omong'ina Evarine Boyani ore nabana batano, oyio omenyete ase obotaka obwere. Naboigo oiberetwe eng'ombe yoka eyio konya asemeretie ase ogosomia abana, nigo rero are nomogoko magega y'okonyora obokonyi obwo boisaine eng'ombe yende korwa ase omoinjinia James Kemoni, oyio okorigia obogavana bwa Nyamira, naboigo Jeremia Migosi okorigia oboseneta bwa Nyamira. Twachire iga buna etimu y'omoinjinia James Ong'era Kemoni ekero anyorete amang'ana aya, twaretire ogokonyi gwaito gwe chishiringi elifu emerongo ebere, erinde chinyare koba chigokonya omong'ina oyo, naende chibesa echi tokagete ng'a omong'ina oyo aise kogenda nonye Jumatatu aria echiro takonyora akang'ombe agake iga ararete ana gotuga. Nkorokwa Thomas Anyuba Omboga, omwana oyo onyorete omochando oyo nomwana one. Twanyorire ogokonya korwa ase omwana okorokwa Jeremia Migosi koboria oboseneta, tiga tomoakere mbuya mono nere otomire chisiringi chiaye chilifu isano. Naakire mbuya mono, omwesimigwa oito ochire iga iga kemoni, gaki onkonyire elifu ishirini gaki ngore eng'ombe, mbuya mono Jeremia migosi oikire aa, onkonyire chilifu isano gaki naki mwateba mwensi abanto b'ekenyoro. Nonya nabo nigo eabisi y'omobunge o West Mugirango Omosike Stephen Mogaka baikerana ase enka eye na kobwatoka obokonyi bw'endagera naboigo kobaenekeria abanyakenyoro bamobamba buna eschool fees y'omwana bw'enka eyio oye ogosoma Nyakeore Secondary buna nigo bayeakanire. Naki mbuya mono Steve Mogaka oikire aa, onkonyire endagera gaki asanti gaki. Naende goetania endagera yoka, Omwanafunsi nare aiga, oyio omomura oria are. Omwanafunsi oyo okorokwa Gilbert, Gilbert, nigo agosoma esukuru ya Nyakeore, are ecandidate. Goetera ase ecandidate konya chisuku eschool fees iga egoakanwa goetera ase eng'ombe eye yakora ki? Ya- ya- yairwa. Ntwamoa ebursary, tari bo? Ntwamoa ebursary ya shilingi chilifu renga? Chilifu isato buna buna abana bande bonsi bagokora ki? Bakonyora. Lakini goetania buna narigereirie esituation ere omochie oyo, bono okogania oko buna kore okonene, namonyereire omoshimiwa buna naika aa. Eschool fees yonsi pi omwana oyo atigaretie, twayekirire naende nayiakanire buna naika iga already esukuru yaikire oo. Omwana oyo igo omochumba Stephen Mogaka oakanire eschool fees ya omwana oyo yonsi, Igo bono omwana buna bakoigora esukuru, agende ekerasi ime. Are nokobwatoka obokonyi obo, boigo basabire abarai bande kobakonya erio komoagachera enyomba. Atagete obokonyi bore obonene goetania nonya nintwe buna twachicha aa, ekiagera enyomba ase amenyete malazi aye tari maya, nonya na enyomba ase abana bakorara twayerorire teri ngiya. Igo tware korwa na appeal ing'a nonye twaretire egetoro kia omoengineer Kemoni korwa ase efoundation yaye, torangerio abarai bande korwa ase ekenyoro eke na at large, ing'a ekeene bachiche nabarabwo barore obokonyi baranyare koba bakorwa gocha ase efamiri eye, ekiagera twarorire ng'a okogania okonene nkoro. Chingaki echio nigo basabire abanyakenyoro bamobamba koba maiso erio goting'ia oborendi. Ngotoka bare bagocha baibera mpaka omotaka buna oyo. Oiberwe otabwati nonya na enyomba, oiberwe otabwati echoo, oiberwe egento gioka abwate iga gete ategemeete gosomia abana, naki akoragera, naki akonyora esabuni, naki akonyora kera egento. Omonto obwate chinguru omanya konyora chinguru otara botuko, oibere omong'ina buna oyo. Banto baminto egento eki nkora keragereria tore? Bang'ina kura teba ng'a egento eke gesire. Bagambi baito more ase ekenyoro eke, nigo totaete kobwaterana amo nabararia aba basogetie amang'ana aya, tochunguze mpaka tomanye ning'o, gose mbasae ki, gose mbang'ina ki, gose ning'o ochete koibera omotaka buna oyo, goika obekirwe ebiara, naende ing'ana eye esire gochakera bono na kogenderera. Ginkoripotera Getembe korwa iga Mubamba, eye egotoka ime y'ewodi ya Bonyamatuta, ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira. Inche Fatigad Gisemba.